Destiny Etiko mother don celebrate her birthday o in a very emotional and unique way, my people. Una know say yesterday Destiny Etiko celebrated her birthday. Happy birthday to amazing Nigerian actor wey be Destiny Etiko. She don dey receive alert, credit alert one by one o, back to back, back to back. She bin dey repost am for her page. Even that her former adopted daughter, the one wey e don get issues with, wey be Eucharia Chinenye, she even celebrated her, she even posted her, but she no tag am. Una know say Destiny Etiko already blocked her. But the one wey dey shake internet like this now na the amazing way wey her mother celebrated her birthday. My people, this is so so emotional. Omo, you hardly watch this video without crying, without dropping a tear. As I dey watch the video, ah, I no even know when I begin cry o. If you no be Igbo person, I no know how you wan take understand this language. Even some people sef wey be Igbo people no dey really understand am, because e be like say na their dialect na im be dey speak. But you go feel am as the mom dey shower praises on her. You go feel am, even if say you no dey understand wetin she dey talk, you go still feel am. My people, before I play the video, make I first of all welcome my country people wey dey come across my channel for the very first time. You guys are welcome. Please do well by clicking on the red subscribe button below to join us. Click on the bell notification beside it to always get notified whenever I upload any update on this channel. Mama m wee bi ogwu anwụrụ nkwụ. Ọkwa gị bụ ude na-ete ebi anwụrụ nkwụ. Ọkwa gị bụ Adaokori ọcha mma mụ anwụrụ nkwụ. Ndị oshigburu ede ṅụọ mmiri ọkụ anwụrụ nkwụ. Ude na-ete ebi, olee ihe m ga-eji kene gị ka obi wee dị gị mma, mama m? Nne m o, nne m, ọkwa gị bụ ọgbata ọgbaghara ijele. Nne m, ọkwa gị bụ aza na awụla ego. Ude na-ete ebi lụọrọ m ụlọ na village, si na ụlọ agaghị akparị m. Ude na-ete ebi fụta n'Enugwu lụọrọ m ụlọ. Ihe niile ego ụlọ na-ada, ọ sị m na m agaghị akwụ ụgwọ ụlọ chaa chaa. Eje m ime birthday, ude na-ete ebi golu Venza bunye m. Ebee ka m ga-ebido kwuwe ihe nne m mere m o? Nwee bi ogwu o, olee ihe m ga-enye gị ka obi wee dị gị mma? Ude na-ete ebi anwụrụ nkwụ, mama m obi ọshọkọ wee ka anwụrụ nkwụ, nne m ololo, nwee bi ogwu ọkwa gị bụ oshimanụ o. Mama m, mama, ana m ekene gị ekene agụ kedere ngene kuru mmiri nwụọ. Nwee bi ogwu Adaokori ọcha mma m, na m ekene gị. Ndị oshigburu ede nwụọ mmiri ọkụ, na m ekene gị. Ada Innocent Udafọ, na m ekene gị. Ada Innocent Udafọ, na m ekene gị. Nwee bi ogwu, nwee bi ogwu, nne m, ọkwa gị na-enete Igbo na ụmụ. Nne m, ọkwa gị na-enete ndị agụụ na-agụ. Nne m, ọkwa gị na-enete ụmụ nwaanyị di ha nwụrụ anwụ. Ike ehe rice, ike ehe akwa, ike ehe groundnut oil, ike ehe Indomie. Nne m, na ọ ga-adịrị gị na mma. Amen. Ụtụtụ, ehihie, abalị. Amen. Nne m, na ọ ga-adịrị gị na mma o. Amen o. Nwee egwu na-efe mmepe na ije obodo oyibo, eluigwe eduru gị jee. Amen. Isi obodo oyibo nata, eluigwe eduru gị nata. Amen. Na m ekene ka nke na-agụ kedere ngene kuri mmiri nwụọ. Mama m ololo, oo, nne m nwaanyị dị mma. Oo, nne m, onye Chukwu ji eme ọnụ, onye Chukwu hụrụ n'anya. Mama, na m ekene gị. Mana ekene gị. Nne m, na m aja gị mma o. Nwaanyị obiọma o, nwee bi ogwu o. Nne m, oji okporo ka ataka eze nshi. Nne m o, nwee bi ogwu, oji okporo ka ataka eze nshi. Nne m o, kwago bụ oshi mmanụ. Ude na-ete ebi anwụrụ nkwụ. Olee ihe m ga-agụrụ gị? Gị gbalụ m egwu dị mma. Nne m, gbalụrụ m egwu dị mma. Nne m, shake eluru m ukwu. Nne m, gbalụ m egwu dị mma. Onye Chukwu chọrọ mma. Nwee bi ogwu, nwee bi ogwu na-ere anwụrụ nkwụ ọgụ mere ya. N'ụwa beja anwụrụ nkwụ. Anwụrụ nkwụ ọgụ mere ya n'ụwa beja anwụrụ nkwụ. Hell, mommy mo. Oh. Well, how else can someone celebrate my birthday? Anytime my mom sings for me, it's everything to me. I love you with my last blood. I love you. I love you, mommy. Thank you for everything. I love you. It's everything to me. Udo na-ete ebi nwa amụrụ na mma. Ma ọkwa gị bụ nwa amụrụ na mma. Onye Chukwu ji eme ọnụ, aha gị bụ Chi na-emelu m. Chukwu wee na-emelu gị ya. Nwa amụrụ na mma, nwa amụrụ na mma. Mama m na m ekene gị, mama m na m ekene gị. Nne mụrụ m na m aja gị mma, maka na ị bụ ome ihe ọma, maka na ị bụ ome ihe ọma. Ị na-eme ka onye agụlụgụ, ị na-eneta Igbo n'ụmụ. Ekene dịkwara gị, nwa ebi ogwu. Ihe niile i tinyere aka n'ụwa, ọ ga-abụ ngọzi ngọzi. Amen. Eluigwe ga na-eneta. Ị ga na-eje eje na-abata abata. Amen. Ajọ mmadụ ama afụ gị, ajọ mmụọ ama afụ gị. Mommy. Okporo ụzọ ga na-erubere gị Mommy. isi. Eluigwe ga na-erubere gị isi. Ikuku na-aga ga na-erubere gị Amen. isi. Amen. Nwa ebi ogwu. Amen. Na m ekene egwu. Amen. Nwa ebi ogwu. Nwa amụrụ na mma. Mommy, I need me send the ezigbo ego now. Mommy, ozugbo. Mommy, mommy. Oh, no. Ṅụọ mmiri. Nozi asọ. Nozi asọ. Oh, swallow spit. Let me send you money. You have, in fact, if I leave you today, you will not finish this birthday praises. Hold on. Chai, this one is so touchy o. Onto reaction, first person say, "Can someone help me translate what mommy is saying, even without understanding the language? I am feeling it." I talk am say, even if you no understand the language, you go feel am. You go feel am for sure. Next person said, "If this girl needs comment, she either use her mother or James Brown just to trend. Local thing." Ah, abeg, who be this bitter person? Make you comot. Next person say, "One thing about Destiny is that she's a family-oriented human. Built house for her family in the village and Enugu. She truly understands where she was coming from. That's why I love her. Everything is not about fashion. She's hardworking and also utilizing the money well. May God preserve the mom and keep blessing Destiny. Amen. Oh, amen." Next person said, "As it should, not all these mothers heaping their children with insults and you want them to progress. I wonder." Another person said, "When you birth your mother and she's still taking care of you, it's only a child who's family oriented and can understand this. Destiny has been there for her family, knowing where she comes from. She has truly made her mom super proud of her success, regardless of anything. She loves her family." Ah, for sure. Ah, Destiny. Destiny. That's why I always laugh at people wey dey always talk say, "Destiny no sabi fashion. She no dey wear designer. She no dey do this, she no dey do that. See the cheap cheap clothes wey you dey wear." Omo, everybody get their own priority o. Destiny Etiko priority no be fashion, no be to dey wear latest designers, bag of 2 million naira, 3 million naira, come dey show una receipt. That one no dey bother Destiny at all. Her own na onto investment o. Her own na onto building houses, taking care of her family, and I love it for her. Allow people wey wan flaunt designer make they flaunt. Allow people wey still wan build house make they build. Everybody get their own priority. Anyways, happy belated birthday to Destiny Etiko. Wishing you success, more money, everything, good health. My people, make una drop una birthday wishes for comment section. Na here I go end this video. Don't forget to like and share the video. Click on the red subscribe button below to join us. Click on the bell notification beside it to always get notified whenever I upload any update on this channel.